Knatimsoenggipa aro nisoenggipa sakantikon Salantini News Channel-ona rimchaksoa. Da·o an·ching adita koborrangko knae ra·angna. Koborrangko knae ra·angna skangba katta bichongko parakatchengna. South Garo Hills a·jao chimonge donengkugipa koilarangko somai on·ani gisepo salangchina DC uiata. Chatro chatrirangna scholarship-rangko ta·rakkale sokatchina gita AHAM dol Education Minister-na chitti sedoa. Tura Hawakhanao dokan aro adita garirangko truck gari bolsa bilsue su·gakanga. CZ Republic-ni PM baksa PM Modi tom·a. Meghalaya Power Transmission Corporation Limited-ni ning·o kam ka·enggipa baksa kaisia. Assam CM-ni FB account-ko hack ka·a. BJP National President Assam-ko wenna. Da·o joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. South Garo Hills a·jao chimonge donkuenggipa koilarangko somai on·ani gisepo salangchina DC uiata. South Garo Hills a·jao koilarangko chimonge donkuenggiparangko je biapona salangna nangenga, January 31, 2024 tarikni gisepo matchote salangchina gita jako ra·enggipa manderangko a·jani Deputy Commissioner ge·etaniko dakataha. Ia ge·etanira batanggimin January 5, 2024 tariko a·jani DC Justice Katikia baksa video conference-o golpogrike chanchirimani ja·mano ge·etaniko man·e koilarangko ta·rakkale salangchina gita ge·etanio janapataha. Chimonge donenggipa koilarangko je biapona salangna nangengachim, ua biapona on·gimin somaini gisepo salangjagenchimode koilarangko sorkari ra·seke jako ra·angskagen ine janapataha. Una agreba je koilarangko biapo man·rikaha, uarangko sorkari jako ra·e Coal India Limited, CIL-ni gita salanggen aro koilani nokgipa maming tangka paisarangko man·ani dongjawa ineba uiatangaha. Minggipin kobor, chatro chatrirangna scholarship-rangko ta·rakkale sokatchina gita AHAM dol Education Minister-na chitti sedoa. A·dokni chatro chatrirangni man·gija dongenggipa scholarship-rangko ta·rakkale sokatchina gita Do·bo Regional Unit-ni A·chik Holistic Awakening Movement, AHAM dolni dilgiparang Education Minister Rakkam Sangmana mijal salni salo chitti sedoataha. Uamangni seatgipa chittiko East Garo Hills a·jani DC Vibhor Agarwalni jako AHAM dolrang on·angaha. A·doko bang·a chatro chatrirang chol ong·pagijagipa nokdangrangoni ong·e sorkarini on·enggipa scholarship-rango pangchake poraigiparang ong·ani gimin adita neng·nikanirangko chagrongna nangenga ine AHAM Do·bo Regional Unit-ni General Secretary Windam G Momin chittio see janapataha. Bang·a chatro chatrirang uamangni poraianirango admission fee, lekka ki·tap aro tuition fee-rangko gamna gita scholarship-o pangchake ka·donggiparang ong·pani gimin somai gita uamangna scholarship-rangko on·a gita nanggenchimode bilongen dakchakbeani ong·gen ine Momin janape seataha. Ia neng·nikanirangko nirokatpachina gita AHAM dolrang a·dok sorkariko ma·mong sorkari baksa agan golpogrike seng·gnangkale a·dokni chatro chatrirangna scholarship-ko sokatpachina mol·molaniko dakangaha ine koborko man·soaha. Tura Hawakhanao dokan aro adita garirangko truck gari bolsa bilsue su·gakanga. Mijal walni 9 bajini somaio gari truck bolsa ta·rake salani a·selo Hawakhana Circuit House-china re·gipa rama a·samo dokan ge·sao su·gakan baksana rama a·samo neng·take dongenggipa gari bolgittam garirangko su·gakangaha. Dokan aro garirangko su·gakani ja·mano truck gari dongdipgija joljol biaponi sale katangaha ine nikanggipa manderang uiatangaha. Koborrangko man·soani gitade da·o dipet ua gari truck-ko rim·na gita man·kujaenga ine uina gita man·aha. BJP National President Assam-ko wenna. BJP dolni National President JP Nadda Kamakhya Mite noko bi·chenge Assamni bakrango wenna a·bachengaha. Ua Assamo ong·mitingo a·dok BJP-ni mongsonggipa tom·anirango padot ong·e dilgen. Assamona sokbaon Chief Minister Himanta Biswa Sarma uko a·dokni skotong songjinmao rimchaksoaha. Assam a·dok BJP dolni executive meeting-ko Srimanta Sankardev Kalakshetra International Auditorium-o ong·atgen. Assamo Lok Sabhana election ong·atanio susana tarisamsoanirangko nirokjole naida a·dok BJP-ni mongsonggipa tom·anirangko chalaigen. Ua January 11 tariko Arunachalona wendangskagen ine koborko man·soaha. Assam CM-ni FB account-ko hack ka·a. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani Facebook page-ko Mongolbar an·tamo ma·sina man·gijagipa manderang niamgri kuliaha ba hack ka·aha. An·tangni Facebook page-ko hack ka·ani bidingo X social media-o jinmana uiatengon ma·sina man·gijagipa manderang uni account-ko kulidrana jotton ka·aha aro iani bidingo am·sandie nichengani gitade uni account-ko kulidrana jotton ka·gipa manderang Pakistanoni ong·na nanga ine chanchichipenga ine Sarma parakataha. Iani bidingo Assamni Cyber Cell ning·tubate sandirokanirangko dakenga aro bakan iani bidingo talbate ma·sina ka·dongsoenga ine koborko man·soaha. Meghalaya Power Transmission Corporation Limited-ni ning·o kam ka·enggipa saksa kaisia. Meghalaya Power Transmission Corporation Limited, MePTCL-ni ning·o kam ka·enggipa saksa Ri Bhoi a·jani Barakilingo donggipa an·tangni dongchakram office quarter noko plio chong·motan kasirangni bosturangko chipe ra·bitna jakkalronggipa jolachi kaisigiminko nikna gita man·aha. Indake Mongolbar pringni 8:30 bajimango MePTCL-ni kam ka·enggipa Paimon Kongkrom an·tangni quarter nokni do·gacholo kaisiaha ine police-rang koborko man·soaha. Police-rang baksa sianggipa mandeni nokni manderang re·angchapenba uni manggisiko ra·onaha. Indake ia a·sel ong·anio sakgipinrangni jak donga ine chanchichipani dongjani gimin postmortem ka·aniko dakpajachina inenba uni noktangni manderang ka·dongchakaniko parakataha. Sianggipa mandeni jikgipani aganani gitade Kongkron chanchi biwalanio ba gisikni gita sabisioni dakgrikbeengachim ine uina gita man·aha. Uni gimin authority-rang postmortem ka·aniko dontongatenba manggisiko noktangni manderangna pakwatataha ine koborko man·soaha. Aro minggipin kobor, Czech Republic-ni PM baksa PM Modi tom·a. Czech Republic aro India a·songni gisepo bakrime kam ka·aniko nipilna gita Budbar salo India a·songni Prime Minister Narendra Modi Czech Republic-ni Prime Minister Petr Fiala baksa tom·aniko ong·atangaha. Ia tom·anio a·song damgnini PM-rang tom·e agangrikengon a·song damgnini technology ba gital kolrang, automobile ba gari gorarang, climate change ba ding·a sin·ani, dingtang roroengani aro chel·chakani kamrangko nipilangaha. Iana skang Vibrant Gujarat Summit-ko ong·atanio Czech Republic a·songni Prime Minister Petr Fiala tom·anio bak ra·giparangna aganprakangengon Czech Republic aro India a·songni bakrimanira bilni kamrangosan ong·aigija pangkamgipa gama ge·ani kamrangoba namen bilakgipa ong·a ine aganangaha. A·song damgnini nangrime kam ka·anio Czech Republic tangka paisarangko koros ka·dapna nangnikkuenga ineba Czech PM Fiala aganangaha. Da·alni koborrangde ianon matchotaha, knatimsoanina aro nisoanina sakantikon mitelbea.